бзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефираҿ адырраҭара «Аҳәатәы». Ҳдырраҭара атема Гагра араион. Гагра араион анаҳҳәа, сгәы иаанагоит, еилкаауп ҳәа, уаха дсасны дшаҳҭоу Гагра араион ахада Беслан Кәасҭа-иԥа Барцыц. Бзиала уаабеит. Хәлабзиа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, хәлабзиа, Елеонора, иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, уаха исысҳәаз ааԥхьара аҟны. Иудаҳныҳәалоит уажәтәи аҭыԥантәи алхрақәа рҿы адгылара иурҭаз, иара убас Гагра араион ахада ҳәа уахьышьақәдырӷәӷәаз ақәҿиарақәа узеиӷьаҳшьоит. Иҭабуп. Гагра араион ахада инапынҵақәа назыгӡо ҳәа уахь уцаанӡа Жәлар Реизара адепутатс аус ууан. Уажәы иҟалозар, исҭахуп арежиссиор уҽазлырхиарц 12 шықәса рзыҳәан 11-тәи алхырҭа аҭыԥ хадаҟны адепутат рзы кандидатс уқәгылан, уагьалырхит, аха астудиаҿы Гагратәи алхыҩцәа рахь ухы нарханы иуҳәаз ҳазыӡырҩуеит уажәы. Замануп, замануп, ҳазыцҳауашт. Принять участие в этом выборном процессе мне далось нелегко. Быть депутатом Народного собрания страны — это большая ответственность перед своим народом и государством. Парламент — это высший орган государственной власти. Для работы в Народном собрании необходимо иметь соответствующее образование, нужную квалификацию и определённый опыт работы. Считаю, что кандидат в депутаты должен быть прежде всего независимым и самостоятельным, принципиальным, способным аналитически оценивать экономическую, политическую и социальную ситуацию в стране. Идти в парламент ради лоббирования своего бизнеса и интересов окружения считаю недопустимым. За время предыдущих выборов было столько обещаний и ожиданий, что люди в основном разочарованы и перестали верить. Необходимо вернуть доверие наших избирателей. Новому составу Народного собрания предстоит огромная законотворческая работа. Необходимо заполнить тот правовой вакуум, который существует в нашем законодательстве. В рамках данного обращения невозможно сказать многое, но не могу не сказать о том, что отсутствие столь важных законов в сфере здравоохранения и образования не может не сказываться на неубедительных темпах развития в этих областях. Наша экономика и бизнес в целом продолжает жить и развиваться без бюджетного и налогового кодекса. Трудовые взаимоотношения в нашей стране по-прежнему регулируются законодательством времён советской эпохи. Та же самая ситуация в сфере жилищных вопросов. Наше государство каким-то образом обходится без антимонопольного и антикоррупционного законодательства. В нашем уголовном законодательстве отсутствует понятие коррупции. Все эти вопросы, конечно же, требуют безотлагательного решения. Понимая, что депутат парламента должен заниматься общегосударственными делами, считаю и убеждён в том, что он не вправе работать в отрыве от избирателей своего округа и района в целом, представлять интересы граждан на местах, отстаивать их на любом уровне и перед всеми ветвями власти также является прямой обязанностью народного избранника. Дорогие избиратели, уважаемые гагарцы, я осознанно принял решение баллотироваться по избирательному округу номер 11. Занимая ответственную должность в собрании Гагрского района, зная изнутри о проблемах города, посчитал для себя возможным обратиться к вам за поддержкой. Мне необходимо ваше доверие. В случае избрания гарантирую системно заниматься всеми актуальными вопросами как на государственном уровне, так и на уровне нашего района. Абас иҟан усҟантәи уқәгылара, ахы ҳамҳәакәа аҵыхәа ҳазҳәаӡом. Уқәгылараҿы иуҳәеит, адепутат нас азакәанԥҵаратә усқәа инапы иану рыдагьы ахылаԥшратә функциақәагьы имоуп иара. Убри аганахьала, уара адепутатс аус уанаҵы, уҟанаҵы, Гагра араион иқәынхоз хаҭала, мамзаргьы, нас, адепутат зегьы дырдепутатуп. Абри ахылаԥшра аганахьала алхыҩцәа уҭаахьазма, узырхаҵгылазма, иугәалашәои? Иҭабуп, Елеонора, азҵаара бзиоуп. Ҩышықәса рыҩныҵаҟа Аԥсны Жәлар Реизараҿы депутат сахьынӡаҟаз, ара ақәгылараҿгьы исҳәеит, араион апроблемақәа архаҵамгылара ауӡом ҳәа. Иҟан азҵаарақәа араион иқәынхоз ауаажәлар сышҟа, арзаҳалқәа рҩон, ашәҟәқәа рҩон, егьыс аиԥыларақәагьы ҳабжьалахьан, азҵаарақәа иҳалшаз аӡбарагьы иӡбахаз азҵаарақәагьы ыҟоуп. Уажәы аиқәыԥхьаӡара салагозар, иԥшӡамзаргьы иаҳҳәап. Иҟан рынхашьа, рыбзазаашьа аганахьала, афымца лашара аиқәыршәара, џьара уажәы иззыӡырҩуа ираҳауеит, иара араионгьы ирдыруеит, ацхыраара уа иахьҳалшаз, иахьыҟаҳҵаз, Афымца лашара иадҳәаланы, урысшәала атрансформатор рҳәоит, егьиуеит. Убас иҟаз азҵаарақәагьы рыӡбарагьы ҳақәшәон, амчрақәа рышҟа ашәҟәқәа ҳаҩуан, адгылара ҳхауаз ыҟан, хаҭала, ҭыԥ-ҭыԥла ацхыраара ахьыҟаҳҵазгьы алшарақәа ҳаухьан. Излаҳалшоз ала ҳрыдгылон, рырзаҳалқәа иахьахәҭаз ахаҵгылара ахьамеиуаз ҳацхраауан, адепутат инапынҵақәа, иполномочиақәа имоу ацырхәрааны, ҳара иҳамоу амчра ацырхәрааны азҵаарақәа ахьаҳӡбауаз ыҟан. Сгәы иаанагоит, абыржә сажәақәа заҳауа, уи ацхыраара зауз даара еилыркаауеит, иахьагьы ҳазҿу убри ауп, абра ишьҭысххьаз усҟан ҩышықәса раԥхьа иқәсыргылаз азҵаарақәа иахьа лабҿабаны саԥхьа ишьҭалеит. Изыжәбо еиԥш, абра сызлацәажәоз аусқәа иахьа рынагӡара еиҳарак сара, ҳара администрациа иҳадуп иахьа анапхгара зызуа. Убри азыҳәан иахьа аҭакәхақәа исыду, исылнаршоит уи аԥхьа Гагра аганахьала схы рханы исҳәоз, адгылара аганахьала, аԥсҭазаашьа аиӷьтәра аганахьала, акоммуналтә усбарҭақәа рҿы ацхыраара иҵегьы еиҳа ибзианы аус аура, убри ҳажәлар ирнубааратәы иахьа убарҭ азҵаарақәа аӡбараҿы еиҳа амчрагьы ҳауит, убыс сгәы иаанагоит, ацәхьаҵрак ҟамҵаӡакәа, ҳамчқәа еибыҭаны ҳазнеир, дук мырҵыкәа ҳауаажәларгьы Гагра иқәынхогьы зегьы ирбароуп аиҭакра бзиақәа рҭагылазаашьа еиӷьзартәу. Нас хаҭа-хаҭала ахырхарҭақәа рыла ацәажәара ахьҳаиасуазар, уа сазааҭгылоит, шәгәы ишаанаго. Иҭабуп. Уажәы Гагра алхрақәа анымҩаԥысуаз, аҭыԥантәи алхрақәа, адгылара заҟа уоуи, ацифрақәа угәалашәозар? Исгәалашәоит, иҟалаз убри ауп, сара закәан ишаҳәо ала ахада иаҭара араионтә еизара адепутатцәа рхыԥхьаӡарала Аԥсны Ахада деиҭозароуп. Сара инапынҵақәа, ахада инапынҵақәа рынагӡарахь санарга, уи аус аганаҿхьы араионтә еизараҿы ҭыԥк ҭацәны иҟан. Иԥсаҭа бзиахааит, иԥсҭазаара далҵит депутатк, ҳаҭыр ду змаз иакәын, аҭыԥ ҭацәны иҟан сара санарҭоз иақәыршәаны. Нас шықәсык ҳаԥхьаҟа ишьҭан азыҳәан, иара адепутат, араион адепутатцәа аамҭала ҳаицаларххьан, аус еицаҳуахьан, абри аҭыԥ ахь уқәгыланы укандидатура ықәыргыл ҳәа абас иансыдыргала, сҽықәсыргылеит убри акандидатураҿ, уа 600-ҩык алхыҩцәа ыҟан, урҭ рҟынтәи шәсымжьаразы 300-ҩык раҟара, 300-ҩык рыбжьы сырҭеит, 298-ҩык рыбжьы сырҭеит, зҽалазырхәыз 50% раҟара рҽаладырхәит, урҭ рҟынтә, ну, 99% рҟынӡа адгылара сырҭеит. Иҭабуп ҳәагьы расҳәоит, адгылара сызҭаз Гьачрыԥшь ақыҭаҿоуп, иара аҭыԥ ҭацәын ҳәа иахысҳәоз убра иалхны ирымаз адепутат иԥсҭазаара иԥсахын азыҳәан, уахь ақәгылара алшара соуан, сҽықәсыргылан, адгыларагьы соуит, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Уажәы сазыхынҳәыр сҭахуп иаҭа, хымԥада уаха Гагроуп ҳазлацәажәо, аха зегь акоуп. Абри иарбан комитетыз аус ахьуз? Азинтә комитет ҳәа иааркьаҿны уалацәажәозар, Абри узлацәажәоз азакәанқәа, хымԥада урҭ азакәанқәа иара Гагра араион иқәынхогьы, Аԥсны иқәынхо рзынгьы иабанӡаузнагеи, узалагама, иузхацыркыма абри акоррупциа аԥырҟәҟәаара азыҳәан, иҵегьы уа иумақәоу абри агәабзиарахьчара, макьана иҳадҳамкылаӡац, аус адырулеит, иаҳдыруеит, убри апроцесс нас Гагра араион ахь ҳаиасуеит. Ҭабуп, Елеонора, убра сыҟанаҵ, излаҳалшоз ала ҳазҿыз азаконопроектқәа инаҳагӡаз ыҟоуп, егьыс апрофильла иугозар, нас агәабзиарахьчара азакәан, егьи иара апрофильный комитетқәагьы иаҿуп, агәыԥқәа аус руан, сахьалаз агәыԥқәагьы маҷӡамыз, инаҳагӡаз аусқәагьы ыҟоуп, сгәы иаанагоит, иҵегь ҳазхьӡашагьы рацәоуп иахьатәи асозыв иҳамоу, иара хаҭала са сызлаз акомитет аҿгьы хадара азиуан Валери Агрба, иахьагьы иазиуеит, даара ирацәаны азҵаарақәа ҳҿаԥхьа ишьҭан, сгәы иаанагоит, убырҭ зегьы азҵаарақәа нас иҟоуп, азаконопроектқәа актәи ааԥхьара, аҩбатәи, ахԥатәи уи аинтервал рыбжьазароуп, ишахәҭоу азнеишьа аҭахуп, иаармарианы иузудымкыло усуп, аха агәҭакқәа хықәкыла изку аусқәа имҩаԥаҳгаз ыҟоуп, нас иара абри апарламент гәыԥ, убрагьы салан абри паспортизациа ҳәа апарламентская комиссиа Аслан Алексеи-иԥа хадара ззиуз, убра ихаҭыԥуаҩсгьы сыҟан, аусқәа мҩаԥаҳгеит, иҳалшоз ала еиҭаҳҵааз аусқәа ыҟоуп, иаҳарбаз ыҟоуп, иаартны иҟаз апроблемақәа рыхьӡ ҳҳәаратәы алшарагьы ҳаман. Анаҩс сызлаз агәыԥқәа рацәан, Урыстәылеи ҳареи ҳаимадара иҳабжьоу, Аҳәынҭқарратә Думеи, Совет Федерациа ҳаизышьҭоу, убрагьы рыҩ-гәыԥк рҿгьы салан, ҩынтә-хынтә аиԥыларақәагьы мҩаԥаҳгахьан, еиԥыларак, ҩынтә-хынтә аиԥыларақәа рҿы ишьҭаҳхыз азҵаарақәагьы ирыбзоураны, Гагра араион аҿы аконсультә пункт аартрагьы убарҭ иқәыргылан, рҿаԥхьа иқәыргылан азҵаарақәа, убра алшарагьы ҳауеит. Ҳколлегацәа ҳацырхәрааны, аиԥыларақәа иҳамаз, иара Урыстәыла адәныҟатәи аминистрраҿы аиԥыларақәагьы иҳамаз, убри азҵаара ықәҳаргылон. Хаҭала сара исҳәон, Гагра аконсульстә пункт аартра шаҭаху, ишырцәыуадаҩу ауаа Гагрантә Аҟәаҟа аҩеира, убри азы адгылара иут, азхаҵгылара ҳауеит, Адгәыр Харазиа хантәаҩыс дызмаз агәыԥ иабзоуроуп ҳәагьы изысԥхьаӡоит абри аконсультә пункт аартра Гагра ауаажәлар рзыҳәан. Беслан, ухаҵкы, уажәы уара иухашҭхьазар ҟалап, аха убри 12 шықәса рзыҳәан абри адебатқәа уанрылахәыз иуҳәаз акы усырбар сҭахуп, абри апаспортизациа атема, нас аџьабаа адубалон, издыруеит сара. Иара убри аҳәаа иугәалашәозар акәхап, уажәы анҵамҭа убар, иудыруеит, иҟалозар иаҳшәырба. Что нужно сделать, чтобы остановить контрабанду, которая идёт с территории Грузии? Вы знаете, я, наверное, всё же не сторонник той идеи, некоторые озвучивают такую версию, значит, легализовав контрабанду, мы пополним свой бюджет и тем самым перекроем её. В этом вопросе у меня некая настороженность. Она вызвана тем, что граница наша всё же контролируется, и контролируется она совместными усилиями. У нас погрануправление ФСБ, плюс и наши пограничники. Товары как-то, как вы знаете, они сами не перемещаются через границу, их кто-то перевозит. Значит, здесь вопросы упираются в саму охрану границы, да? Значит, если какие-то фуры с сельхозпродукцией, с мебелью имеют возможность пересечения этой границы, то введение таможенных органов, оно ничуть это дело не приостановит. Я вас уверяю, что таможенные службы никак не могут быть мобильнее, чем погранвойска, и никак не могут более надёжно перекрыть наши границы, чем пограничники сами. Поэтому вопрос таможенной службы, что она перекроет все эти вопросы и снимет их, я в этом абсолютно не убеждён. Уара дунеихәаԥшышьала уоппозиционерызма усҟан? Сара дунеихәаԥшышьала ианагь аиаша садгылоуп, азакәан садгылоуп. Убри инамаданы, аиаша ианагь садгыланы, садгылоуп ҳәа схазыԥхьаӡоит. Убысҟан ицәырҵыз азҵаара, избанзар, агәаанагара ыҟан, атаможенный органқәа убри ҳаргыла, убри ишьақәнарӷәӷәоит ҳәа иахьагьы уи агәаанагара садгылоуп. Ҳара Қырҭтәылеи ҳареи макьана иҳабжьаӡам аимадара, дара макьана ҳара ҳазхарамҵаӡацт, ирыԥхьаӡоит ари Аԥсынтәыла дара рыдгьылоуп ҳәа, дара рҳәынҭқарроуп ҳәа, ҳара дара ртәылауаҩцәа, ртәылауаҩ ҳауп ҳәа ҳарыԥхьаӡоит. Нас, исҳәан еиԥш, икармыжьӡацт агәҭакы мчыла ҳаҳәынҭқарра аргьежьра. Убри аҩыза азҵаарақәа анықәгылоу, иахьа џьара хәаахәҭрак, еимадарак ҳабжьаҵара ахәҭоуп, иаԥсоуп ҳәагьы исыԥхьаӡаӡом, ҳҳәаа аркызароуп, ихагәашәқәа аԥсышәала уҳәозар иҿаҵаны, иаҳдыруазароуп аха ҳәаа иахыҵуа, дзахыҵуа, гәҭакыс имоу, дызцо, дзаауо зегьы изахәҭоу аусқәа мҩаԥгазароуп. Иахьа абри зегьы ҳара ҳшәарҭадара аус аганахьала еиҵнаӡәӡәаауеит, иҟоу аҭагылазаашьа иаҳдыруазароуп, ҳауаажәлар Қырҭтәылаҟа ицозар, хықәкыс ирымоу, изхацеиз, аҽаларгара ицома, ахәшәтәра ицома, ахәаахәҭра ицома, абри зегьы даара ҳус армариаӡом, ҳҳәынҭқарра арӷәӷәаӡом. Иаҭахуп ахылаԥшра иӷәӷәаны, аҭыԥқәа, аиасырҭа аҭыԥқәа ахьыҟоу, иахәҭоу аконтроль ыҟазароуп, иақәнаго аусбарҭақәа аус руазароуп. Ицогьы, иақәнаго аҵаҵӷәы имазароуп. Аҵаҵӷәы имазароуп, аиеи. Нас ауаҭынхарала игалаа раион иқәынхо ракәзар, нас зыхьӡ ҳҳәо, урҭ нас ҳәарада уа аҭаацәа еиҩшақәа ыҟоуп, ранацәа, рабацәа, рашьцәа џьоукы ыҟоуп, аха Гагрантә дахәаны Қарҭ данцо, аиаша шәасҳәо, са дысзеилкааӡом абри ауаҩ, мамзар Гәдоуҭантә данцо, имада уа, ҩызас имада, ҭынхас имада, мамзар иааигои убрантәи, иааганы абра харџь алаигоит, аха макьана акәым, иҟоума, насгьы иаҳхаҳаршҭыр ҟалаӡом ҳазхысыз ахлымӡаах зегьы иаҳзааргаз иахьа, уи хашәалак ацзаргьы уа ацара-аара, аха уаҵәы убри шԥаҳныԥшуеи, ирласны иаҳхаҳаршҭыр, ҳхашҭыр ақәымзароуп, иаҳзааргаз ахлымӡаах зегьы аҭоурых иаҳнарҵароуп, иҳамаз ауадаҩрақәа зегьы хашҭыр ақәымзароуп, избанзар ари ҳҳәаа иахьа ишубалак унахысны уцо-аауо, уҩыза аҭагылазаашьа ҟалар, уи ҳара ҳҳәынҭқарра еиҿнакааӡом ҳәа исызԥхьаӡоит, ишәыхәҭоу ихьчазароуп ҳҳәаақәа. Ус анакәха, иахьа амчраҿы уанааи, нас уара араион уахагылоуп, учынуаҩуп, упозициа абри азҵаараҿы ишыҟац иаанхеит. Ҳәарас иаҭахузеи? Иҭабуп. Ушьҭа ҳаиасыр сҭахуп Гагра араион ахь. Акурорттә сезон. Аԥсшьаҩцәа Аԥсныҟа раара убри раԥхьа игылоу зҵаароуп, избанзар, нас зегьы иаҳдыруеит, ҳара ҳаԥсшьаҩцәа иаҳаракгьы, нас Гагра акәша-мыкәша ауп аангыларҭасгьы, ԥсшьарҭасгьы, иахьа уажәраанӡа иаҳа уа ирацәоуп. Ара аинтернет ахархәа иҳагԥҳагьы, иза ҳагԥҳа убригьы дазҵаауеит, саргьы нас хшыҩзышьҭра азызуеит, ишәазыхиоума, шәышԥеимадоу егьырҭ аструктурақәагьы, нас акурорттә сезон мариа усӡам. Уара уазыхиоума аусура? Иҭабуп азҵаара азыҳәан, иза ҳагԥҳа иҭабуп ҳәа ласҳәоит, ари азҵаара Гагра араион иқәынхо зегьы ргәы иҵхоит, избанзар ҳара ҳәарада ҳахьԥшуп ари асезон амҩаԥысшьа. 70% рҟынӡа Аԥсныҟа иаауа аԥсшьара ахьаангыло, ахьаанҿасу Гагра араион ауп. Иара ҳара ҳбиуџьет еидкыланы уахәаԥшуазар, ахԥатәи аквартал аҩныҵҟала, иуни, иули, августи ҳрылацәажәозар, убысҟаноуп 60% иҳауоу ашәахтәқәа зегьы, ҳбиуџьет иалало ахарџьқәа зегьы анеизо кварталк аҩныҵҟалоуп. Уи иаҳәо убриоуп, ҳара зегь рыла ҳадҳәалоуп акурорттә сезон. Убри амҩаԥысшьа, еиҿкаарала амҩаԥысшьа, еиҳа ауаажәлар аҭалара, еиҳа Гагра араион ԥсшьарҭа ҭыԥс ралхра, ҳара, ҳәарас иаҭахузеи, ҳацныҟәозароуп, иҳалшо зегь ҟаҳҵозароуп. Иахьатәи ҭагылазаашьа ҳалацәажәозар, аинфраструктура аганахьала, ҳкоммуналтә усбарҭақәа русушьа аганахьала, зегь сгәаԥхоит сҳәар, ара шәызжьеит, ақалақьуаагьы зегь ргәаԥхом, саргьы зегь сгәаԥхом, ҳара администрациаҿы аус еицҵо зегь макьана зегь ҳгәаԥхом, избанзар иҟоуп ахҭысқәа, иҟоуп аусқәа, абри аинвестпрограмма иадҳәалаз аусқәа, аӡымҩангага Гагра араион аҿы нас ижәдыруеит апроект ҳазҿу, уи апроект иалагеижьҭеи акыр шықәса ҵуеит, азныказ 2010 шықәсазы иалаган, нас иаанкылан, нас уа иҟаз жәдыруеит, ҿыцны ианалага, 2012 шықәса рзы абыржә иахьа иаҿу афирма алхын, аӡымҩангага хада, магистраль ҳәа изышьҭоу ақәҵара иалагеит. Уи ашьҭацара, ҳәарас иаҭахузеи, ҳара ҳамҩақәа зегьы ҿырԥҽны ишьҭаҵара ҳақәшәеит. Иахьа убри актәи апроект, амагистраль ашьҭацара ҳалгахьеит. Иаҳзаанхаз ҳамҩақәа акатран ықәҭәаны ишахәҭоу еиҿкаара, убри еиҿкааны аҟаҵара. Аиаша шәасҳәоит, иахьа Арӡынба имҩа ихьӡ зху амҩа хада акатран ақәшьа ҳалгахьеит, апарк иахьамадоу, егьиу, нас Гагра иардыруеит. Уаҵәы инаркны, вот, ус еиқәшәеит, уаҵәы инаркны ҳалагоит Ҟабардақәа рымҩа ҳәа ҳазшьҭоу ахәшәтәырҭахь ииасуа амҩа, уигьы аҭагылазаашьа даара ицәгьан, убрагьы уаҵәы инаркны амш иаур, уи аусқәа мҩаԥызгои сареи иахьагьы аимадара ҳабжьан, уаҵәы инаркны далагароуп убри аус, нас Демерџьыԥаа рымҩа, убригьы иара ареспубликатә ҵакы змоу, ихадоу амҩа ақалақь иалсу, убригьы абыржә маитәи аныҳәамшқәа ҳарҭалаанӡа, убарҭ амҩақәа ҟаҵахоит ихадоу. Нас ауаа Гагра еилыркаауеит, адыга амҩа ыҟоуп, абазга амҩа ыҟоуп, урҭгьы иҿырԥҽқәоу абри исҳәан, еиҭарагь инвестпрограмма инақәыршәаны атрубақәа хышьҭаҳҵаз зегьы аиҿкаара ҳалагоит, акурорт сезон ҳҭалаанӡа, заа ҳҭалаанӡа ҳахьӡоит, убри агәра дсыргоит Гагра, ҳа ҳзахьӡо ала. Аха аҩбатәи етап, ари аӡы амҩангага проект аанкылашьа амаӡам, избанзар, актәи аетап ауп иҟаҳҵа, ари амагистрали иара аӡҭашьырҭақәа реизгарҭа убриоуп иадҳәало. Нас аӡ аихшарҭа ҳәа иҟоуп аҩбатәи аетап, убригьы иазоужьуп хазны аԥара, уи иаҵанакуа убриоуп, аӡы ҩныцԥхьаӡа ирызнагахоит ауаажәлар. Уи иацу ирацәоуп аусқәа, аԥхынра аҩныҵҟа сара сазыразӡам уи аусқәа рымҩаԥгара, ҳаиқәшәеит акапиталтә ргыларҭа управление ҳәа иҳамоу, ҳара ҳаиԥылараан исҳәеит, абри ииун, ииуль, август амзқәа ирылагӡаны убарҭ аусурақәа аанкылазаат, ҳамҩақәа рыцқьатәуп, ҳауаажәлар ирыҭатәуп алшара, рыԥшҩцәа рыдкыланы, асезон аиасра, нас октиабр мзазы асезон анхыркәшалак, убарҭ аусқәа еиҭарак ҳарылагоит, убри егьи иарбоуп, уаҵәы рнапы анырҵаран иҟоуп ҳԥыза-министр аиқәшаҳаҭра, абри акомплекс программа инамаданы убра 107 миллион аҟынӡа иарбахоит, абри сынтәа аҩбатәи етап ашьақәыргылара анагӡара азыҳәан октиабр мза инаркны ҳалагоит. Уаанӡа ақалақь аҩныҵҟа аусқәа мҩаԥаҳгаӡом, агәҭынчра рымазаат ҳақалақьуаа. Ҳаԥхьа ишьҭоу аиҿкаароуп, арыцқьароуп. Аҵарауаҩ Руслан Барцыц Ҷанба ихьӡ зху амҩаду ҳәа аинтернет ала дыгәжәажәоит убри аӡы азыҳәан. Нас ирацәоума ус абри аӡы апроблема ахьыҟоу? Аӡы апроблема ахьыҟоу даара ирацәоуп, убри иагьанадҳәалоуп иара инвестпрограммагьы ишарбахаз. Аиаша шәасҳәоит, еицырдыруа акурорт, Аԥсны Асовет Еидгыла ахьабалак ирдыруаз аԥшьаҩцәа зҭаауа сааҭ-сааҭла аӡы рыҭара, ари аҳәарагьы цәыуадаҩуп, сара 2-3 сааҭ шьымҭан, 2-3 сааҭ хәымҽхан аӡы рыҭара, акурорт ахаҿра даара иарԥшӡаӡом, аԥсшьаҩы данаа иҭахозароуп, иара аграфик иҽақәмыршәакәан ианиҭаху аӡы изааиуазароуп. Сгәы иаанагоит, агәрагьы ганы сыҟоуп, абри аинвестпрограммала ҳазлагази, ҩышықәса раԥхьа сынтәа изыццахо акомплекс, аинвестпрограмма сынтәа изыццахои, аҩбатәи аетапи ирыбзоураны, агәра дсыргоит Гагра аҩныцыԥхьаӡа амҩа дуқәа зегьы рҿы аӡы шнагахо. Ҳаналго, иахьа аҳәара цәгьоуп, арыцхә, уи ҳаналго, аха октиабр мзазы аҩбатәи аетап ҳалагоит, аӡы аихшарҭа, аихшара, егьырҭ амҩадуқәа рышҟа анагара. Иахьатәи актәи аетап ҳалгеит, ҳҳәаратәы ҳаҟоуп, иаҳзаанхаз еиҭа исҳәахуеит, абарҭ ҳамҩадуқәа акатран ақәшьра, убригьы аус анапаркуп, есыҽны ҳахылаԥшуеит. Сгәы иаанагоит абри, сгәгьы иаанагаӡом, ус иара иагьыҟалоит, маи мзанӡа ҳшалго абри, амш иаҳнаҭар, амш иаҳнаҭоит ҳәагьы сгәы иаанагоит. Беслан Кәасҭа-иԥа, иуҭахума, иугәалаҳаршәоит, адепутатрахь кандидатс уаныҟаз, аӡымҩангагаз иҟауҵаз аҳәамҭа арежиссиор ҳлыҳәоит, иаҳшәырбааит. Ҳашьшәырц сылеит. Ааи, ааи, ааи. Что вы конкретно сделаете именно для города Гагра в случае вашего избрания? Вопрос также адресован ко всем кандидатам. Ну, я думаю, если, значит, депутат использует в нужном направлении те контрольные функции, которые ему предоставляет Конституция, он вполне успешно может справиться со многими задачами, которые ставят в том числе и в районе, да. Мы прекрасно можем взять под контроль деятельность тех или иных структур, которые в обществе нашем вызывают определённые озабоченности. Виталий Дмитриевич тут говорил о водоводе, но я знаю, что сегодня город в неведении, да, большая тайна с проектом, который называется «Водовод». И когда город получит долгожданную воду, тоже под большим секретом. Я знаю, что порядка 300 миллионов уже освоено. Кстати, президент говорил об этом на активе, вы все там присутствовали. Остаточная сумма там около 400 миллионов. Но на какой стадии находится этот проект? Ждать ли нашим горожанам в 12-м году стабильно постоянную воду? Это тоже большой секрет, в том числе и завесу тайны над этой проблемой я постараюсь, значит, открыть, да, и мы в конце концов должны знать, когда же у нас будет вода. Это двухчасовая подача воды, она унизительна для города, и это все продолжается порядка 18 лет. И о каком полноценном курорте можно говорить, если вода в квартиры, дома отдыха и другие объекты подается практически буквально 4 часа в сутки? Ну, конечно, это не основная задача, но не говорить об этом я не могу. И касаемо конкретно нашего населения, жителей Гагры, я могу только пообещать им одно. Я буду всегда в зоне доступа для них. Беслан Кәасҭа-иԥа, абри «Завеса тайны» захьӡу, уажәы аԥсшәахь иаҳҳәозар, абри 300 миллион аӡы азыҳәан иоужьу, убри шыҟац, инагӡазма, аԥара иара иахҭынҵазма, иахҭынҵамызма, убри аҿахтра, амаӡа аартра. Икрузаартыма уандепутатыз? Иҟоу шәасҳәоит, сара издыруа. Иҟоуп, иаҳҭаху. Да, иҟоуп, ишәасҳәо, абра сара аӡымҩангага саналацәажәозгьы, азныказ, иахьатәи ҳаиԥыларазы исҳәеит, ари апроект акыр шықәса ҵуеит иалагеижьҭеи. Азныказ абри актәи аетап аналагоз, Абхазводоканал сервис ҳәа ахьӡ аҭаны, президентская программа, апрезидент ипрограмма ҳәа ианалагоз, убысҟан иазоужьын абри ҳзыӡбахә ҳҳәоз аԥарақәа. 200 миллион раҟара инареиҳаны, ара 300 сҳәеит, санцәажәоз, аха нас убас ааигәара иҟоуп, азныказ иазоужьын, аха ижәдыруеит, уи апроект аанкылан. Иаанкылан, нас апрокуратура хада иалагеит агәаҭарақәа, убри афирма иамаз, Азин амазу иамамзу, мамзаргьы занааҭла. Уи апроект иадган зынӡа убарҭ иара апроект иахагылаз аинженер хадеи адиректор хадеи, аамҭак ыҟан, ишәгәалашәоит, урҭ зынӡа, ишԥасҳәари, Аԥсны анҭыҵгьы иаанхеит, егьрышьҭан, убысҟан апрокуратура хада аусқәа мҩаԥнагон. Убри амомент иақәшәеит абра ҳара убысҟантәи ҳақәгылара, усҟан ақалақьуаагьы ирыздыруамызт, ҳаԥхьа ишьҭоу аусқәа, абри апроект иадҳәалаз аԥарақәа абацеи, иабааи ҳәа, аха сара уажә иахьа ихынӡаздыруа аҭагылазаашьа, аиаша шәасҳәоит, мчыбжьыкгьы мҵыр ҟалап, иара абри афирма знапы алакыз, аус адызулоз ашәҟәы сыхьӡала иааишьҭхьеит, убри афирма иамоу, иаахәоз, убри апроект ала иаахәоз атрубақәа, нас уа еиуеиԥшым ахәҭаҷқәагьы зегьы ишьҭаҵаны ирымоу, абаланс ахь ишәыдышәкыл, ҳара ҳфирма ари аус иаанахәахьан, иаанахәаны ишьҭанаҵахьан, убри Гагра араион аҩныҵҟа ишьҭаҵаны иҳамоуп, абаланс ахь ишәыдышәкыл ҳәа ашәҟәы ҳзааишьҭит. Сара абыржәы аиаша шәасҳәоит, мшык-ҩымш раԥхьа акомиссиа ҿыц аԥҵаны, убра ишьҭоу, дара иаҳзаарышьҭыз ашәҟәы иану асиа, атрубақәа ахәи ишьҭоу еиқәыршәаны, еиҷабны, еиқәшәозар, ҳәарас иҭахузеи, ари ҳара ҳԥарақәа роуп, ҳмалуп, иҳадаҳкылароуп, игәаҳҭароуп, еиқәшәоу, еиқәымшәо, дара ианырҵази, хаҭала ишьҭои. Еиқәшәозар, ари ҳара ахархәара ахазаҳуаша аҭыԥқәа рацәаны иҳамоуп, агород адагьы араион дууп, жәа-қыҭаки, ҩ-ҳаблаки, Пицунда иаҵанакуеит, иҵегь апроектқәа хымҩаԥаҳга шыҟоуп, убри ҳадаҳкылозар, ишахәҭоу асиа еиқәшәозар, дара рганахьала зҵаара цәырымҵуазар, абри ирымоу амал, амазаара абри апроект ала иаахәаз еиҿырԥшны игәаҭатәуп. Иара уи афирма аганахьала азҵаарақәа цәырҵуазар, уи апрокуратура хада ауп имҩаԥызгоз абарҭ агәаҭарақәа алацәа, иахьа исызшәаҳәаӡом иаартны, иара урҭ ауаа рганахьала еилкааны ираҳар ҟалома убысҟан, заҟа ԥара зоужьыз, заҟа аархәаз, аԥара зегь ныхызма, аӡәыр кыр бжьеифама, абри аинформациа Гаграагьы, Аҟәаагьы, ҳәарас иаҭахузеи, Егрынӡа ираҳар анбаҟало, аамҭагьы рацәаны ицеит. Иашоуп, абри апрокуратура хада имҩаԥнагоз агәаҭарақәа, убри алацәа аҭак ҳәатәуп, ҳәарас иаҭахузеи. Иара абри афирма абри аусқәа мҩаԥызгоз ахара адҵәҟьан иҟазар, абри убысҟан харан ирыдырҵаз ԥара ныхшьа шиашамыз аганахьала иара усгьы аадыртын, егьиан ишәаҳахьеит, 12 шықәсаз иҟаз, убри аҭак ҳа ҳаргьы бзианы, имҩаԥызгоз агәаҭарақәа апрокуратура хадоуп, сара иахьа ихынӡаздыруа, аусқәа ирылгоуп, убри ишҳәан еиԥш, абри афирма ахадара зызуз егьиуз, иахьа ашәҟәыҩҩратәы алшара имазар, ус анакәха, ара Аԥсны иҟоуп, иаахьеит, мамзар ахара шрыдым агәра дыргеит, иҭызҵаауаз аорганқәа, иҭырҵаауаз апрокуратура хада иреилдыркааит, ахара шрыдымыз, уи дара ргәаҭара зыдҳәалаз аусгьы дара алацәажәап, ирҳәап, иара апрокуратура хадагьы аҭак ҟанаҵап ҳәа сгәы иаанагоит. Саргьы аинтерес ду сзацуп. Усықәшаҳаҭхома, ауаҩы 6 нызқь, 7 нызқь, иара 10 нызқьгьы ракәзаат, зауа Аԥсны атәылауаҩ, зыхныҟәгара уадаҩу. Абас еиԥш амиллионқәа рҭыӡшәақәа аацәырҵны, нас абас ахәша нахьшьны аамҭа анцалак, ианыӡлак, ажәлар ргәы ҷыдахоит, ажәлар агәрагара рцәыӡуеит, атәылаҿы ауаа рзыҳәан ибзиоу аусқәа дара рынхара, рыбзазара шеиӷьхо азыҳәан. Избанзар, амиллионқәа рыфара мариоуп, аха рыргьежьра цәгьоуп. Иашоуп. Убри аҟынтәи иҵегьы абри ирымҳәои, аконтроль, ахылаԥшра. Убри аганахьала уҽурӷәӷәарц угәы иҭоума? Исҳәоит аҭак азин сыбҭозар, сақәшаҳаҭуп ибҳәо, зегь раԥхьаӡа иргыланы сгәы иаанагоит, ачынуаҩы дахьыҟазаалак иусумҭа аартызароуп, ҳажәлар рзыҳәан иаартызароуп, аконтроль, ахылаԥшра амазароуп, иҟаиҵо иус, иԥара аныхшьа, зегьы ауаа еилыркаауазароуп, ирдыруазароуп. Убри инамаданы исҳәар исҭаху убриоуп, аҵыхәтәантәи араионтә еизара аҿы аиԥылара анҳамаз, ишьақәдырӷәӷәон аплан, араион еизара, ижәдыруеит, есышықәса ирыдыркылоит аплан, аплан иадырбоит имҩаԥыргаша иҟоу. Убра сара араион хадас саныҟарц, убра аилатәара саналаз, убыс ирыдызгалеит, шәыплан иашәырба, аҳәара ҟасҵеит, абра адепутатцәа ираҳауеит сыбжьы, шәыплан иашәырба, ҳара ҳкомплекстә план амҩаԥгашьа изхымз араион ахада шәҿаԥхьа ишәеиҳәалароуп аԥара аныхшьа шыҟоу, апроектқәа амҩаԥысшьа шыҟоу, нас иара аҩныҵҟа ҳа ҳбиуџьетгьы амҩаԥысшьа шыҟоу изхымз, нас отчет ҳацас аглава шәҿаԥхьа дықәгыланы, сара соуп иразҳәо, убри иашәырба аплан, абиуџьет, нас уи иара иарбоуп, усгьы изхымз ирысҭалароуп аныхшьа шыҟоу. Ареинвестпрограммаҿы убри зыхьӡ-ԥҳәаз амиллион дуқәа аналало араион аҿы аԥара маҷӡам, аиаша басҳәоит, абри хышықәса рыҩныҵҟала иарбахоит миллиардк инареиҳаны. Ари Гагра араион амацара, ари ахада инидыжьланы, иара ишиҭаху иҟьо анахь апроектқәа, ари иара иаҳа игәаԥхо, ари иаҳа имгәамԥхо иҟамларазы, абри аколлективтә ҳасабла аконтроль аҭаны, убри сара ирыдызгалеит, шәыплан иашәырба, изхымз абри аныхшьа, насгьы иара апроектқәа ралхра шыҟоу, шәҿаԥхьа аҭакәхықәра иоуратәы. Убригьы адырбеит, убри иашаны ибасҳәоит, азҵаара сзыԥшӡамызт, аха убыс алагалара ҟасҵеит. Дара ируалԥшьоуп, ақалақь араион ахада днага, азин рымоуп адепутатцәа, рхы иадырхәоит. Ааи, аха абри акомплекстә ԥарақәа рныхра, абри амиллион имаҷымкәан иаҳзааиран иҟоу ҳазыԥшу, абра цифралагьы ишәасҳәаҟәоит, алифтқәа рымацара 75 миллион ҳарзыԥшуп абри ашықәс азыҳәан, алифтқәа реиҭашьақәыргылара акәымкәан, рыԥсахра иахьыҟамгьы ыҟоуп. Абыржәы 20 шықәса беиԥарак азҳаит, ауаа алифт закәу рзымдыркәан. Убри азы ҳаблақәагьы ҳамоуп, аиаша шәасҳәоит. Пицунда иҟоуп аҩнқәа, Гагра иҟоуп аҩнқәа, Бзыԥҭа ҳаблаҿы иҟоуп аҩнқәа, 22 шықәса аибашьра аанҵәеижьҭеи алифт аус ахьамоу. Беиԥарак азҳаит, алифт закәу рзымдырӡакәан, ари даара ицәгьоу усуп, убри инамаданы 75 миллион алифтқәа рганахьала иарбоуп, амҩа аганахьала 24 миллион арбоуп, аӡымҩангага сҳәеит, 50 миллион рҟынӡа иарбоуп. Ари ҳәарас иаҭахузеи, даара идууп ҳраион аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа, абарҭ аԥарақәа ахархәара, убри ахархәара аконтроль азутәуп. Аконтроль азызуаша раԥхьаӡа акәны адепутатцәа рҿаԥхьа аконтроль ахада, аконтроль имазароуп адепутатцәа рҟынтә. Адепутатцәа алызхыз ауаа роуп, убарҭ рылагьы ажәлар, ауаажәларратә контроль убра сара иалызбаауеит. Убыс ҳаимадашьа ыҟоуп сара иахьа, ҳдепутатцәа, араионтәи адепутатцәеи ҳареи ҳаимадара бзиоуп, ҳаизыцыԥхьаӡоит, избанзар сара аамҭала уа ҳаицалырхит, нас даргьы ирыбзоуралоуп, аиаша шәҭахызар, дара рыдгылара иабзоураноуп, жәлар реизарахьгьы сызнеиз, гәрагараны исыдгылазгьы дара аҷкәынцәа роуп, иахьагьы ҳаизыҟазаашьақәа, ҳусеицура убри иарманшәалоит ҳәа сгәы иаанагоит, аусқәа иҳабжьоу, дара рҿы акгьы мӡаӡакәан, ҳақалақьуаа ирдыруазар сҭахуп, акьыԥхьгьы иаҳарбалоит, доусы уаҵәы рнапы нацырҩлак абри исҳәаз аншьақәырӷәӷәахалак, абри зегьы акьыԥхьгьы иаҳарбоит, нас аетапқәа, иара амҩаԥгашьа аетапқәа зегьы аҭаны, ахылаԥшра азы аҭатәуп, аконтроль азутәуп, ҳауаажәлар ирдыруазароуп, аӡы анроу, рлифтқәа анаҳԥсахо, егьырҭ аусмҩаԥгатәқәа аныҟаҳҵо, хаҭала, мҩа-мҩала иугозаргьы, абри амҩа анаҳчаԥо, абри аӡы анаҳго, абри зегьы еиҿкааны, еилкааны ирдыруазароуп. Даҽа маӡа ҳамазар ҟалаӡом. Еиԥшу азҵаарақәа ақәдыргылоит Иза Ҳагԥҳа, иара убас Зарина Кәыхәыниаԥҳа, арҭ Гаграа роуп. Ишеилыскаауала, Гагра иҟоуп лҳәоит Зарина Кәыхәыниаԥҳа, аурыс школқәа ҩба, аерман школ, иара убас аԥсуа школ акы. Аха аԥсуа школ аҭагылазаашьа уадаҩуп ҳәа лыҩуеит Ҳагԥҳагьы, Заринагьы, убри аганахь гәҭакыс имои, насгьы Зарина дазҵаауеит, ашколқәа ҩба аурысқәа иҟоу рҟынтәи акы ԥсыуаны иҟалар амуӡо лҳәеит, Аԥсны амҩа ҳахьынхо ҳәа абас дуазҵаауеит. Иҭабуп, аласҳәоит, Заринагьы Изагьы азҵаара сызҭаз. Араион аҩныҵҟа аҭагылазаашьа уахәаԥшуазар, ҳҵараиурҭақәа рҿы 22 школ ҳамоуп Гагра араион иахьаҵанакуа. Убарҭ рҟынтә 10 школк ерман школуп, ԥшьба ԥсыуа школуп, ааба урыс школуп ҳараион зегьы иахьаҵанакуа. Ақалақь аҩныҵҟа, иашаны иаадырԥшит, ҩба урыс школны иҳамоуп, акы ԥсыуа школуп, акы ерман школуп. Зегь реиҳа зҭагылазаашьа цәгьоу ҳаԥсуа школуп. Аиаша шәасҳәоит, ари азҵаара сара ибзианы издыруеит, азҵаара шьҭыҵижьҭеи акраҵоит, иахьа аԥсуа школ аҭагылазаашьа даара иуашәшәыроуп. Убра саҭаангьы избахьеит, сара ари ашколқәа зегьы срылсит, аха дара ансыдырҵоз, схаҭыԥуаа сыманы сырҭааит ашколқәа, иара аԥсуа школ аҭагылазаашьа даара ибзианы издыруеит. Аԥыза-министрс Беслан Ҭыкәа-иԥа даныҟазгьы убригьы сареи ҳаицныгьы ҳбахьеит, днаганы исырбит. Ҩышықәса, хышықәса ҵуан абри аинвестпрограмма иалоуп, иалоуп ҳәа убыс агәрагара ҳаман. Сынтәа иалоума, иалалома, убри ауп арҭ сынтәа акыр ҳҽазаҳшәеит абри сынтәа иалаҳҵара азыҳәа, иарбоугьы арыцхә шәасҳәоит, 340 миллион арбоуп убри ашкол аиҭашьақәыргылара акәӡам, ҿыц аргылара. Ҿыц аргылара, избанзар, иахьа, нас, убра блокла иҟаҵоуп, нас, абас, азхәҭак роуп, агьи ишәарҭоуп убрахь ахәыҷқәа рыҩнаҵара. Нас аԥсуаа ахәыҷқәа аҵара абарҵо? Убри аблокк аҿоуп иахьа зегьы ахьеилатәоу, убра снеины избахьеит, рҭагылазаашьа иугәаԥхаратәы иҟаӡам. Макьана убра ԥенџьырқәак рыԥсахрагьы абас адиректор, ашкол адиректори азовхоз зегьы ҳаимадара ҳабжьоуп, иаха точечно ҳахацхраауа ыҟоуп, аха иара рбгатәуп зегьы. Аекспертизагьы ҳзааит, абыржә сара, ҳара ахадараҿ ҳнеижьҭеи аекспертиза ҿыцны игәаҳҭеит, ирбгатәуп ҳәа убри аҩыза ҿыц иргылатәуп. Аԥарагьы азоужьуп 340 миллион мааҭ. Абри аинвестпрограмма 57 шықәса аҿы иара арбоуп, уаҵәы, сгәы иаанагоит, абри анапаҵаҩра иахҟьаны абарҭ аԥарақәа убрахь иазоужьуп ҳәа. Зҳәарас иҭаху зегь реиҳа зҭагылазаашьа цәгьоу ҳаԥсуа школуп, иҳалшо зегь ҟаҳҵароуп убри аус азыҳәан, убри иазкны ҳажәлар реизара апарламент акомитет Ахра Бжьаниа дазеиҳабу адепутат Гәлиа, Бжаниа, Галустианраагьы уажәааигәа исҭан, убырҭгьы ирасҳәеит, идҳарбеит, ҳахәаԥшит, иҭагылазаашьа иҟоу аҳәарагьы рысҭеит, абри азҵаарақәа нышьҭышәхуа апарламент аҿгьы адгылара ҳашәҭарц, аиҳабырагьы ирдыруеит, Аԥсны Ахадагьы идыруеит аҭагылазаашьа зыҟоу ашкол, убри абзоураны ушьҭа агәрагара ҳамоуп, ҳаинвестпрограмма ишарбо аԥарақәа шазоужьхо. Амала аԥсуа ҳәынҭқарраҿы Гагратәи аԥсуа школ абас игәыгәҭажьны иахьыҟалаз иџьашьахәуп, аиашазы. Ҳара атәым ҳәынҭқаррак аҿы ҳцаны ҳанхошәоуп ишыҟоу ҳҭагылазаашьа. Аиаша, абри ашколқәа ртәы ҳаналацәажәо, даҽа рацәа ашкол аҵараиурҭақәа, вообще аҵара аҟәша аҿы апроблемақәа маҷымкәан иҳамоуп ҳраион аҩныҵаҟа. Убарҭ рҿы ихьӡгьы сҳәар сҭахуп, сара аԥхьара исҭан Беслан Андреи-иԥа Дбар, дыжәдыруеит, аҵара министрсгьы аус иухьан, убри аԥхьара анисҭа, дсывагылан, аҵара аҟәша еиҳабыс дамоуп иахьа, аусқәа бзианы имҩаԥигоит, иидеиақәа, ипроектқәа ибзиоуп, аԥсуа школқәа ахаҵгылара иахәҭоу аиҭоит, сгәы иаанагоит, илшап ҳәа, абри аус аганахьала ибзианы аусқәа рымҩаԥгара. Ҳдырраҭара нҵәаанӡа исҭахуп даҽазныкгьы акурорт иадҳәалоу, нас, азҵаарахь сгьежьырц, ирҳәоит, асервис рҳәоит, нас ирлас-ырласны аԥсышәала иаҳҳәозар, нас иаауа ауаа ирыдаҳгало ачыс, иара ачыс акрыфара, уи акультура анаҩсангьы абри асувенирқәа роума, наҟынтә иаауа, иаархәарц ииҭаху, илаԥш зыдхало, нас ҳара ицәыраҳго, иӡыраҳго. Убри аганахьала ирацәаны авбақәа ҳарҭоит, ԥсшьара иааны игьежьуа. Убри хаҭала уара араион ахада иаҳасабала ухылаԥшра шԥаулшо? Елеонора, егьырҭ аструктурақәа уцырхырааны. Азин сыбҭозар, сара хәыҷык иҵегьы амҽхак сырҭбаар сҭахуп бызҵаара. Сара сгәы иаанагоит, Аԥсны ԥсшьара иааз ауаҩы еиликаароуп Аԥсынтәыла дшааиз. Еиликаароуп, уи Краснодартәи атәылаҿы ашаҵәы иԥсы ишьо џьашьаны дымцароуп. Уи аарԥшызароуп хабалак, дахьнеиуа икрыфарҭаҿ, иаҳәо ашәақәа рыдагьы, убарҭ аҩырақәа иану, Аԥсны дшыҟоу идырратәуп, Аԥсны ахаҿра амазароуп Гагра араион акәымкәан, Аԥсны зегьы зехьынџьара аԥсшьарҭа ҩнқәа, аԥсшьарҭа ҭыԥқәа ахьыҟоу, аԥсшьаҩы иааиз идыруп, даҽа ҳәынҭқаррак дзаҭааз, даҽа жәларык рҿы дшааз иԥсшьара урҭ ишрымоу дара рхатәы дунеихәаԥшышьа, рхаҿра, дара ркультура, дара ртрадициақәа, абри зегьы ибароуп. Абызшәагьы шрымоу ибароуп. Убриоуп исҳәо, ҳара ҳакрыфарҭақәа, ҳкаҳуажәырҭақәа рҿы аԥсуа музыка иҩныҩуазароуп, аԥсуа бызшәа иҩныҩуазароуп, абри зегьы аусқәа мҩаԥгатәуп, аԥсуа хаҿра амазароуп. Ҳара, аԥсуа ачашәгьы ашәа агәылазароуп. Уигьы иашоуп, уигьы иашоуп, иара ҳкрыфарҭақәагьы зегьы ахылаԥшра ишахәҭоу аҭара аҭахуп, аконтроль усқәа мҩаԥгатәуп, аԥара адагьы ҳара асасдкылара, убри зегь реиҳа иааҳалукааратәы, Кавказ ажәларқәа рҿгьы ҳаарылукааратәы иҟоуп ҳауп, ҳаҟоуп ҳауп, изырԥхьаӡо иахьа уажәраанӡагьы, аха иахьа аԥара мыжда хәыҷык ҳабжьанахазшәагьы иҟалеит, зныкала арҳара хықәкыс ишьҭаҳхызшәагьы иаармарианы, умак аџьабаа дымбалаӡакәан, уи адагьы иҟаҵатәу аусқәа рацәоуп, иара асервис ҳаԥҳәеит, асервис аганахьалагьы, ҳәарас иҭахузеи, уи нас иара анаплакқәа иахагылоу, дара имҩаԥыргароуп, аха ҳара анаплакқәа хаҭала убри ҳахылаԥшуазароуп, убри асервисгьы ахәԥса ашьақәыргыларагьы иҳамбои, ҳаргьы ҳахәаԥшуеит, ирыҩуа нас ианцалак, ҳара ҳганахьала ирыҩуа, убригьы анализ азаҳуеит, хаҭала иара иадырбоит дара ацәымԥхашьақәан, иацәымшәақәан абри аԥсшьарҭаҿ изҳазныҟәоз абри аҩнаҿы ҳәа. Нас убырҭгьы гәаҭатәуп, агәаҭарақәагьы мҩаԥгатәуп, аха амҽхак аарҭбааны уалацәажәозар, иҟаҵатәу даара ирацәоуп. Сгәы иаанагоит, абарҭ аусқәа зегьы иашаны ҳазырнеир, ҳара убырҭ знык зыԥсы зшьаз ушьҭахьтәи гьежьны абрахь ҭыԥ алырхратәы рыгьежьра. Убри афилософиа азы, убри ҳагуп ҳара, ус акәӡами? Избанзар, иахьа убри анеиҿаҳамкаа, ҳара ҳаекономикаҿ иаӡом, иазҳаӡом. Иахьа аҳәынҭқарра ахада дҵаны, аминистрцәа реилазаареи ахадацәеи раԥхьа дҵаны иқәиргылеит ҳбиуџьет, иара ахатә ԥарақәа 10 миллиардк рҟынӡа анагарақәа хықәкыс ҳаԥхьа ишьҭеиҵеит. Ишԥалшахо убри аҟаҵара? Ҩба-хԥа хырхарҭа роуп уи иамоу, убри аиҿкаара. Актәи иҵәаху, ицәыргам аԥарақәа, ицәыргам аекономика, убри ашәшьыра иҵатәу цәыргатәуп, уи акы, иҩбахаз, егьырҭ аекономика иадҳәалам, иахьа, иаша шәасҳәоит, иаартны ахархәара змам, икны игылоу обиектқәа ахархәара змам, убырҭгьы аекономика иалагалатәуп. Убырҭ аусқәа мҩаԥгатәуп, абри ахада ишҟагьы ашәҟәы сышьҭхьеит, ҳара Гагра араион аҩныҵаҟа 53 обиект ҳамоуп, аԥсшьарҭақәеи асасааирҭақәеи асовет мчра ашьҭахь иаҳзынхаз. Урҭ зегьы иахьа акурорт аҿы амаҵ азыруаӡом. Убри иаҵанакуа убриоуп, убырҭ зегьы аус руазҭгьы, ашәахтәқәа иҵегь ирацәахон, араион иаиуаз, абиуџьет иаиуа аԥарақәа иҵегь ирацәахон, уи ҳа иаҳнаҭон алшара ажәлар рҿаԥхьа иқәгылоу аусқәа иҵегьы иманшәаланы рымҩаԥгара. Аиаша шәасҳәоит, нас, иара убри амал еихшоуп ареспубликантә, аҩныҵҟа ҳара ақалақьи иаҵанакуеи. Ақалақь амазар иаҵанакуа ашҟа абжәы ҩымз раԥхьа рызынтәык агәҽанызаара рзысшьҭит абри ахархәара змамкәан, аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны ашәахтәқәа зымшәо, аиқәшаҳаҭрақәа ҳарбгоит, шәусқәа анышәанымгӡа ҳәа ашәҟәы анырзынаҳашьҭ, ҩымз рыҩныҵаҟа миллионки бжаки аҟара ҳбиуџьет иалалеит, иаланагалеит, ауаа зыхиоуп еиҳабжьы аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны аусқәа рынагӡара. Ҳекономика ашҟа иҳаргьежьроуп абарҭ обиектқәа шықәсыла икны игылоу, сыздыруам, аахәаҩ изыԥшу, мамзар даҽа уск иадҳәалоу, аха Нас амзызқәа рацәоуп, аха ҳрыцхраароуп убырҭгьы ҳекономика иалаларатәы, убриоуп актәи ахырхарҭа. Аҩбатәи ахырхарҭа иахьа ҳекономика ҳамчра азызырҳауо, хымз абра ҳаиԥылара ҳаналагоз Леонора исҳәеит, хымз рыҩныҵҟала 60% ҳбиуџьет иаланагалоит. Убри иахҟьоит нас егьырҭ амзқәа рҿы ашәахтәқәа ашәара даара ихьшәаны иҟоуп. Абри аԥсшьарҭатә сезон хымз раҵкыс хәыҷык иаҳзеиҵахар, аԥхынрадагьы аӡынра асаса иҵегьы иаҳзеиҵахар, даара ибзиахон, аӡынрагьы асасцәа ҳадаҳкыло, аԥсшьаҩцәа ҳадаҳкыло изыҟалар, даара ибзиан. Убри аганахьалагьы усқәакгьы ирҳарҿуп, сгәы иаанагоит, алҵшәагьы иоут ҳәа. Абыржәы ааигәа Москва имҩаԥысуан абри акурорттә индустриа иадҳәало авыставка ду, схаҭыԥуаҩгьы убрахь дысшьҭхьан, убри ацара-ара аимадара иҳабжьаз иахҟьаны, Урыстәыла иреиҳаӡоу, аиаша шәасҳәоит, атуроператорцәа ҳҭаан уажәы ааигәа схатәы ҳаеропланқәа змоу, амчра змоу, хԥеибжаки миллион ауаажәлар ԥсшьара изышьҭоу убри аҩыза атуроператор даҳҭан, адгыларагьы ҳауит, аминистрра, акурорттә аминистрраҿгьы ацәажәара ҳаман, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадагьы ҳидикылеит, ҳалацәажәеит ргәы иҭоу аусқәа, убырҭ рымчра сырхар сҭахуп абри асезон аныҟоу акәымкәан, аӡынра ашҟа, абри декабр, январ, февраль ашҟа, убысҟан убри амчра ҳзиагар, убысҟан иаҳзаагар ауа, дара уҩыза алшара рымоуп, избанзар, дара ирыдҳәалоуп ари Урыстәыла абиуџьетникцәагьы, убырҭ раагара алшахар, аха уи рыцҳарас иҟалаз, иахьа иҳамоу обиектқәа зегьы ирылшаӡом арыдкылара аӡынра, аԥхара аганахьала иԥшәам. Ианԥхара ыҟоуп, аха иаалырҟьан ахьҭа аныҵыслак ичемодан аашьҭыхны дыҩны дцар ишԥаҟаҳҵари? Убри азыҳәан убарҭ обиектқәа иҳамоу, абри аинвестпрограмма ҳәагьы абыржә иарбоу, убра ижәдыруеит, миллиардк инеиҳаны убри ҳкурорт обиектқәа арбазар, даара сгәы иаанагоит, алҵшәа бзиоуп ҳәа. Нас иара Гагра аҩныҵҟа иҳамоуп сероводородный бальнолечебница. Ҩышықәса ҵуеит абри обиект аус амуижьҭеи. Уи ҳа ҳзы даара ибзиаӡам, избанзар аӡынра абри обиект иаанагозгьы ауаа рацәан. Ари аҩыза обиектқәа ҳхаҭала арахь шамахамзар џьаргьы иҟаӡам. 2010-11 шықәсазы убра иалагахьан аиҭакрақәа, аргыларатә усқәа, нас иаанкылан, изыхҟьаз амзызқәа, еиуеиԥшым амзызқәа ацын, аха ҩышықәса ҵуеит аус амуижьҭеи. Убра аус азызуашагьы ыҟоуп, ахадагьы дыҟоуп, иара аҳақьым хадагьы дыҟоуп. Убра иахәҭоу, убригьы аинвестпрограмма ашҟа иашәырба ҳәа аҳәара ҟаҵаны, ашәҟәы ҩны аԥыза-министр ишҟа исшьҭхьеит, абри обиект шьақәыргылазар, уи аҳәынҭқарра иатәуп. Ҳара иаҳтәуп, аҳәынҭқарра иатәуп, абри иахылҿиаауа ахарџь даара ибзиахон. Убригьы ашьақәыргылара аҳәара ҳамоуп, аинвестпрограмма иашәырбаразы. Абас комплексла еидҵаны ус еицаҳамур, иҳамоуп, сгәы иаанагоит, урҭгьы ирынагӡашьа ҳамоуп. Кәасҭа-иԥа, иџьоушьаргьы ҳара ҳдырраҭара иазыԥҵәаз аамҭа нҵәеит. Абас ирласны ақәҿиарақәа шәзеиӷьаҳшьоит, ҳгәы иаанагоит иҵегьы акурорттә сезон ҽаҩраҭагалан иахыганы наҟ ианҭажәгалалак аусқәа зеиԥшрахо абри астудиаҿы иаҳзеиҭашәҳәап ҳәа. Иҭабуп идуӡӡаны, идырым азҵаарақәа рҭак аҟаҵара ишиашоу аефир аҿы уахьақәшаҳаҭхаз, абзиаразы. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, Елеонора, иҭабуп ателехәаԥшцәа. Сгәы иаанагоит, иахьатәи ҳаиԥылара гәарҭала ҳаицәажәеит, акгьы зымӡаӡеит, анаҩс азҵаарақәа аншәызцәырҵуа, енагь сазхиоуп шәыстудиаҿ ааира. Бзиала ҳаиқәшәалап. Иҭабуп, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан ишиашоу аефир ахь ицо адырраҭара аҳәатәы, ҳара уаха дсасны даҳҭан Гагра араион ахада Беслан Барцыц. Шәахәаԥшла ԥшьашала аҳәатәы. Абзиараз. Абзиараз.